Belani wana masangsa koktuma kamini lukurok bai Swkal khanai berjagoi tangshalo bhig bsai Bithi Chawi khymani koktuma patimo sidai thana bai khobjak Ramsadupara 10 taka kamini khanai Belani wana masangsa koktuma kamini lukurok bai Swkal khanai berjagoi tangshalo bhig bsai Bithi Chawi khymani koktuma patimo sidai thana bai khobjak Ramsadupara 10 taka kamini khanai আমার জানা হয়েছে পাড়া সবরে ফোন করছে আমরা ফোন করার পরে আমি শুনছি আমার শাশুড়ি আর শ্বশুরের বিষ খাইয়া মারা গেছে বলে আমরা ফোন করছে তারপরে আমি তো আগরতলা তো থাকি তারপরে শোনার পরে আমি আইছি আমি হয়তো খুব জানি আর এটার আমি কিছু জানি তারা কোন সমস্যা আসতো বা কিছু কইছেন আপনাদেরকে আমরা তো কিছু আমি শুনি না কিছু আপনারা কি বাড়িতে একাই থাকেন দুজন স্বামী দুজন স্বামী স্ত্রী থাকে তারা 2 মেয়ে 1 ছেলে আমি এসে বড় দামার মেয়েদের বড় মেয়ে আর জামাই 2 মেয়ের বিয়ে হয়ে গেছে 2 মেয়ে বিয়ে হয়েছে ছেলেও বিয়ে হয়েছে ছেলেতে থাকে শ্বশুর বাড়ির তারা থাকে দুজনেই শাশুড়ি আর শ্বশুরে থাকে আর কি করে ওনারা দুজন শারীরিকভাবে সুস্থ ছিলেন সুস্থই আসলো ini long paro tam go thanang gai thailai je din nangkha abo kichu sabai sukru saikna tin para khai Borok Swkal kolokha ta gai sung bobong no gobodos ite chung khaya Borok se sau ang no khayu ang na agun ni sau gate kaisa bo sau tin bum ta koni ko Borok thakala se bulai ma sima kare tong tholai men ga ba no sung ma bisar ma khaja ma sala ke ta paran Borok ta sung bati ke tong sana ni te si sana tong ko ni sau sung ya kar ma ya thina ka suka ang kar ma yi ngai ba ke sana ni so amor ma sal ke gram khaja bati khani ngai sale ma pore 5 din de di ka sa 5 din bising nor khani sung ma bu bu ya top top ya nor thang ni no ko thang sai ri kya ga samani pore hangai bus oro parawote sa Borok ang ni Borok khai mai khani Borok khai bisa khaja Borok Swkal je ko dole me chi ni ke khai ngar pore khai kai than thalak 5 tarik ka 5 tarik thalak ya bisa khaya koi 5 tarik ila go thanang ma abo koi taring ni sini go thanang mani go thana ka bo tarik jam lang kami tari ro chen ni narang jam ya 20 tarik ro
Amni yakulo tangi borok buma hai ke thenya ni nangka. Hingkai amani pore hingkai tewaisa bo besajeng nar thangka. Besajeng nar thangka pore bahajeng horok hai tuni thai. Tongkha besuk din bo tongkha. Tongkhana tajin pajin tongkhana. Go horok hai tuni je bahajeng tang phai tuni je thai ya. Hingkai sungbo tonikha no ka sangchatam un saya. Ge miya khai sung sala kita bargrang kha. Bono chi sokha ta ka choma chi sok lesin. Kubu jani ni khai ma khai. Sung la kita bono. Ma phayo ni tau. Ara bo thenya ni nor bo thenya ni ang tong ma ya ro ni khai ki kita. Puri shi gong kha ne. Ate ni bin ba sai khai na kita. Ga ba sai chaka nong pan ji saka ro ha ru ga ni tau. Gang ni ka ta pana. Jung to Swkal hoya bele nong para ni borok si rekhale horo tomakari ni lori songti rekhlayo Agi rogo ma hai ke waisi khlajak do pa. rekhlai jaga ni hayo tomakari ni kai sung bahan ba borok khibina ni sin babu songti sakata bindara songro Mwtai khai to be bindara songro tabu tibe keta Abo ke bobo soni kotha nang na abo pulia rekhlajang mani. balu kha ri ko ta ra ke so hira songse bo so zrai chrai chu ra ke su sarai ni ko bo sa de kaise chi lang kha Berani peta. Sungma bisar thanai aprang sungu puramoni bhingno balai balai ja ka ma tong lai ka chai man chau ka sungma bahan ba ni din bahan chin pi no kala yo kai bahan ba boro rai ki bi na ni babu song pi sala kita amani por kai ko parang mo tin to Paro ke sabno borok abo hai kolokjak na. bini bani bu so radi kana kolobu ga ora bo bini borat no bim bani borat kala yuta mangnoi di thai bai radika bin busung mang kala kaisa borat kaisa buku busung besata Kolok furu bani bok sak bai thang borong mung sapai mani abo hai kuno kaisa nong thani porman hai ke ba furu turo tong. agun di hini samar puruk tong te kaisa kai posoni di hini so takam bona ko bong saria bo para tong thana nangan ni sawo Bisar khale puru bahai borok gorgosi na kita ma hai bum hai koksa norok bai. bor kuning kisela wala jong Amni yakulo norok ke bo bong nukhung go thangai pupre sopre hai ke ba sigir sokol da khale jak. Bunu kaya sungguh kaya. Bim besar apa saya mana para no. Tiap sara kaya. Sungguh kaya. Ni jadi orang no katang tu dia jaga panah ni. Gak bukan. Miati hasil kasih. Kayu ni kena sekali mama sahaja kedo. Tahu kan? Sekali berkore. Ba besar tu semua pabrik betul. Ba tu kini pabrika, besar no pabrika. Para tamu kai baji ni no. Para tu sunton Malia. Bim bang kai tong mano. Bim mana toni Malia. Nur aku telepon, baru aku telepon para itu dia jaga tang kan besar nok man toni itu kerja. Masa tu toni Wngwi ya di pai beri di pai cumi ya. Pai kerja. Para saya kun han salangnya horok kerja horok tuni kelang kat tangka. Nanti kun salangnya. Tabuk thimale tangi thike na bo. Bum hai Ang tam gue Hibu sai kerja kerja sana. Sung saya maya. Busala bicara tanah ni salahnya kumani. Ini salahnya ini haimat ya busala nuk tongki. Salah ketunya kita. Rakesh nuk kita. Apa punya di sini kita bo. Apa susahnya? thenya ni bo mung tam. Agon ti. Kasih bisiran. Besar ini bisiran. Busai ni busai. Jung tu besarnya kelaya. Besarnya toni. Boys ro busung bai kena. Bang boleh sebusung kabang samnya. Sai positi. Para ni mung kai. Ram satu para. Bo thanak lai bo. Sudah mohon tu. Belani wana masuksa koktuma kamini lukurok bai Swkal khanoi berjagoi tangshalo bhig bsai Bithi Chawi Thwimani koktuma patimo sidai thana bai khobjak ramsadu para 10 taka kamini khanoi
Belani wanama sengsa koktuma kamini lukurok bai Swkal khonoi berjagoi tangshalo bhig bwsai Bithi Chawi Thwimani koktuma patimo sidai thana bai khobjak ramsadupara 10 taka kamini khonoi